tiki pasa djerason mèlda den via Santana Post ku ta tin un dalmento bas bisa Adriaan La Cruzada Adriaan La Boulevard ku LG Smith Boulevard kaminda tin un bròmer i un outo Kia Picanto envolví. Mes ku máksimo urgensia e dos personanan ku tabata riba e bròmer a wòrdu hiba hospital. Awor aki nos ta pendiente di mas di update di hospital kon para ku e situashon di e dos personanan aki. Manera bo ta wak nos tras Departamento di Trafiko i Departamento Tekniko di Kuerpo Polisial ta bezig awor aki ta hasiendo investigashon, hasi e medidanan nesesario pa asina dokumentá esaki en kaso Dios laga ku no algo mas pió pasa. E ta manera un prosedura kaba ku ora bo ta envolví den un talmento asina aki bo ta wòrdu getèst si bo wak bon e último talmento ku nos ta tin na na altura di Shahai esaki tamba pasa kaminda ku e persona a tèst sero den e kaso aki e persona ki a tèst ban bisa ku ta kore bou influensia di alkohòl mesora ta wòrdu detení i bai wòrdu pendiente di mas investigashon.